sammenhæng, at det kunne være, man har ikke Utoqqalinermi inuuneq qulequtaralugu isiginnaagassiami matumani arfinilinni immikkoortoqartumi Sisimiuni utoqqaat, utoqqalilersut, utoqqalisunik sullissineq allallu utoqqaliartornermut tunngassuteqarsinnaasut sammineqarput. Immikkoortut arfernanni naggataanilu aallarniutigissavarput Camilla Nørretoft, Københavnip Universitetianeersoq. Sisimiuni utoqqaat ornittagaanni immiussillattaarnerma ilaanni isersimasoq naammattoorpara, isumaqaqqaaraluarpungalu kommunimi sulisuusoq. Paasivarali nunami issittartumi utoqqaliartornermi atugassarititaasut pillugit misissueqataasoq. Misissuineq taaguuserneqarsimasoq Arktisk Aldring, Issittumi utoqqalineq, 2017-imi januaari aallartittoq ukiunilu sisamani ingerlanneqartussaq Københavnimi Aarhusimilu universitetit, Syddansk Universitetip nunatsinnilu Ilisimatusarfiup peqataaffigivaat, nunatsinnilu kommunit tamarmik suleqataaffigalugu naalagaaffiullu inuit peqqissusiani misissuisoqarfianiit aqunneqarpoq. Camilla oqaluttuarpoq utoqqarnut atugassarititaasut ineriartortinnissaat siunertaralugu paasisallu kommuninut iluaqutissanngortissinnaajumallugit misissuisoqartoq. Så det er ikke sådan, at vi kommer med alle løsningerne og siger, nu skal I høre, sådan her gør man. Imaanngilaq aaqqiissutissanik tamanit tunniussiniartugut oqarlutalu ima iliortarput, Camilla erseqqissaavoq. Misissuinerullu aallartinneraniit kommunit utoqqarnik sullisseriaasiit pillugit ilisimasanik katersineqarput. Kommunit suut pingaartinneraat, unammilligassarineraat soqutigineraallu paasisinnaajumallugu. Så kan vi måske komme med idéer eller udvikle idéer sammen med kommunerne. Taamaalilluta kommunit peqatigalugit isumassarsiorsinnaavugut imaluunniit isumassarsianik ineriartortitsilluta imaluunniit namminneq isumassarsiaqarunik akunnerminni avitseqatigiissinnaallutik, Camilla oqarpoq. Dele deres erfaringer med hinanden. Paasisat allaaserineqartassapput nalunaarusiarineqarlutillu ilisimatusaqatigiillu akornanni avitseqatigiissutigineqartassallutik aammali innuttaasunut siammarterneqartassallutik. Udbredt interessen for ældre menneskers liv i det hele taget. Ataatsimut isigalugu nunami maani innuttaasunut kommuninullu utoqqaat inuunerannik soqutiginninneq siammarterusupparput, Camilla oqarpoq nangipporlu. Så på den måde så håber vi, at projektet også kan være med til, at kommunerne kan lære hinanden. Taamaaliornitsigut neriuutigaarput kommunit akunnerminni ilinniarfigeqatigiissinnaassasut sulisullu immikkoortortanut assigiinngitsunut agguataarsimasut suliaqarfimminnut tunngasunik siunersioqatigiiffeqalersinnaassasut, Camilla oqarpoq. Tikilluaqquneqarluartutullu misigisimavoq oqaatigaalu utoqqaat illoqarfitsik nunartillu oqaluttuarerusukkaat, ulluinnarni inuunertik peqatigiiffitsillu oqaluttuarerusukkaat nuannaarutigigaallu utoqqarnut tunngasut sammineqarmata. At både dem, der arbejder med ældre, men også de ældre selv. Utoqqarnik sullissisut utoqqaallu namminneq susoqarnissaa kissaatigaat utoqqaallu inuunerat atugaallu maluginiarneqarpata anguniarusutat suliarerusutallu qanillattornissaannut periarfissaqarnerulissaaq, Camilla Nørretoft oqarpoq. Misissuinerlu sukumiinerusumik paasisaqarfigerusukkaanni nittartakkakkut imaluunniit Facebookikkut malinnaasoqarsinnaanerarpaa. Ullutsinni nutaaliaanerusumi inuiaqatigiittut ineriartornitsinni utoqqartatsinnut atugassarititaasut allanngoriartorsimapput. Utoqqaat immikkut angerlarsimaffeqalersimapput, namminnerlu suli angerlarsimaffimminniittut, timikkulli pisinnaasakilliartortut pisortaniit ikiorneqartarput. Utoqqalisut kinguaavi allarpassui assigalugit suliffeqartiterput ulluinnarni namminneq ulapputeqalersimallutik, ilaatigullu utoqqartaminnut piffissakinnerulersimallutik. Tusartaannarparput utoqqalisut ilarpassuisa kiserliortunngorneq atugarilersaraat pingaartumik kisimiittunngorsimasut. Aallakaatitap matuma immikkoortuani siullermi Aani Maria kisimiittunngorsimasoq naapitatta ilagaat kinguaavilu namminneq ilaqutaqalerlutillu suliffeqartitermata taakku aperaakka anaanartik utoqqalisoq kiserliortikkumanagu attavigiuartarneraat. Suu, assut isumaqarpunga taanna taakkuulluta qatanngutigiit maaniittugut pikkoriffigigipput aammalu tamatta paasisimagipput qanoq pingaaruteqartigisoq inuummariissaguni qanoq uagut pisariaqartitsigigaatigut aamma oqaatigiuartarpaa anaanatta pinngitsoorsinnaanata. Naak akuerigaluarlugu tamatta angerlarsimaffeqartiterluta inuusugut. Kisianni isumaqatigiissutigiunniartarparput nalunngilarput qaqugu kia alakkassaneraa takusinnaavarput inuummarissaatigisaraa. Taanna pillugu aamma ilaatigut soorlu maanga neriartoqqusarpara ilaatigut maani aleqakka qatanngutikkaluunniit arlaat ilagalugit maani nerriteriataartarpugut aamma tassa. Imaluunniit taamaanngikkaangat taakkunngarluta nammineq angerlarsimaffianut ornillugu. Ila aamma kisimiinnginnissaa taanna pillugu. Soorunami ilaanni, ilaanneqartaraluarpoq ilaanni kisimiikkusulluta kisianni soorunami aamma takkuttuartarpoq ila taanna ila kiserliunnginniassagatta allamut nikilaariarta imaluunniit alakkalaariartigu anaanarput. Alakkallattaartuarpaannga tamarmik suliffeqaramik sunngiffianni tassa aallungalu ilaanni neriartortillunga aammaluunniimmi taama ulluinnaagaluarpalluunniit soorlu ornillunga, ingerlallunga. Tamakku aamma uannut nuannerput. Tuppallernarlutillu. Utoqqanngorluni. Avali pinngitsoorneqarsinnaannginnamik. Uanga taamatut misigisarakku. Taavannguaq suliffimminiit sorajaarsimariarami ualilaaginnartoq anaanaminukarsimavoq. Isumaqarama uanga pingaaruteqartoq taamatut pisinnaagallartilluta. Soorlu malunnarsigami utoqqaliartornerminut pisariaqartitsinera annertusiartortoq. Aamma tusillallunilu isippikujulerlunilu nammineq igasinnaanissaa allaat isumannarsikujulluni. Telefonikkullu massakkut oqaluunniartarnera kipiluttunarsilaarluni. Paasisinnaanera killeqarluni taamaammat pisinnaatilluta alakkalaarnissaa pingaaruteqartikkakku isumagisarpara. Aapparalu aamma ilaanni aggeriataarsinnaasaratta alakkalaartarparput pisiniarfiliutilaarlugu soorlu. Paarlakaajaattuusiinnartarpugut aamma soorlu taamatut paja isumaqatigiinnikuuvugut ajornanngippat tassami ullut tamaasa ajornanngippat arlaata alakkalaarlugu arlaatigut taamatut akuttunngitsunik taamatut taamaallattaartuartarpugut. Qanilaarnissaq ilaqutariittut taamatullu nammineq uagut peroriartornerput qanilaarnermik tunniussisartuummata qangali. Qatanngutigiit arlaqaalukkaluarluta arlaatigut qileruteqarpugut immaqa ersinngitsumik. Nalunngittarparput qaqugu attaveqatigiissinnaanerluta. Aamma nalunngittarparput arlarput, nå, anaanarput alakkalerpara illimmi imaluunniit ullutsinni SMS atorparput ila imaluunniit sianilaarluni massakkut uanga anaanatsinnukalerpunga illimmi. Imaluunniit aggeqqusinngikkaluarluni ilisimatitsilaarneq maanngalerpoq. Kisianni apeqqutaalluni aamma qanoq innera soorlu napparsimalernerata nalaani paarlakaajaassinnaasaq isumaqatigiissuteqartarpugut, piffissaq una uagut, piffissaq una ilissi taamatut isumaqatigiissinnaasarpugut. Uagut aamma peroratta aanarput angerlarsimaffeqatigalugu, ila taamaalilluni utoqqartaqarneq uagutsinnut nutaajunngilaq, taavalu utoqqarnik isumassuineq aamma taanna nutaajunngilaq. Inuunngitsuulli anaanatta anaanani najugaqatigilerpaa uagut. Uagut inunngorpugut aanarput angerlarsimaffeqatigereerlugu taamatut. Qimagunnissaata tungaanut angerlarsimaffeqatigivarput. Tassaniippoq aamma ila taamatut. Tassa taamatut perorsagaaneq tassaniippoq aamma. Arlaatutsiutissaaq aggilerpugut imaluunniit arlaatutsiutissaaq neriartorit aggerit biilinik aggerit uagut akilissavarput. Tamakkua soorlu utoqqanngorluni pissutsit taamaattut avalini aamma taama pineqarluni. Inersimasut aanat aattat meeqqakka. Tuppallernartarput uani. Aani Maria anaanaallunilu aanaajullunilu aanaqqiinngorsimasoq utoqqarujussuanngorami qitornaasa anaanaminnut ulluinnarni attaveqartuaannarnissartik pingaaruteqarnerarpaat. Isumaqarpunga uanga pingaarutilerujussuusoq. maluginiartakkakka malillugit utoqqaat pingaartittartorujussuugaat attaveqaqatigiinneq. Alakkartuaannanngikkaluarlugit kisianni aamma sianerfigilaarlugit qanormita ippit. Annikikkaluamilluunniit taamatut. Soorlu ilaatigut ilaanni ullut arlallit tutsaqarneq ajoraluarlunga kisianni eqqarsaatikkut ila imaattortarpara anaanaga qanormita ippa. Aamma ilaanni sianerfigalugu tusaaneq ajoramiuk telefoni tusilartarami. Taamaammat ilaanni sianerfigineqarsaartarpara. Ima ilaannilu alakkalaartuartarlugu. Pingaarutilerujussuuvoq qaninnissaa aammalu ila nuannaaqatigiinnissaq. Illaaqatigiilluni, nuannaarsaqatigiillaarluni, takulluni nuannertaq. Isumaqarpunga pingaarutilerujorujussuaq. Pinngitsoorsinnaanngilakka. Pinngitsoorsinnaanngivippakka qitornakka. Soorlu uagut aamma ernutagut aamma attaveqarfigivarpagut massakkut ullut tamangajaasa tutsiuttuarput. Pingaaruteqartorujussuuvoq ilaqutariinnut. Massakkut aamma amerlanerit maani najugaqalernikuugamik. Tassami ataasinnguaq kisimi piittartarpoq massakkut avataaniippoq. Aasiammiuugami aamma Aasiammiumi appannguaqaami. Aamma taakkunnguit toqqissisimaqaat. Ullutsinni atortorissaarutit pitsaasut atorlugit attaveqatigiinneq periarfissaalluarsinnaasut ilagaat ullutsinnimi oqarasuaatit angallattakkat qarasaasialluunniit atorlugit imminut isigiutigaluni attaveqatigiittoqarsinnaavoq. Soorlu FaceTimertarpugut ilaanni maaniinngitsut eqqarsaatigalugit. Siunissami taama qanoq ikkumaarnarpoq. Kisianni taanna inuttut qanilaarneq taanna pingaarpoq katakkaluttuinnarusunnanngeqaaq attaveqatigiinneq. Tassa aamma una iluaqutigigatsigu Facebookikkut ilaqutariit gruppeqaratta. Tassuuna allapallanngikkutta SMS-ipallak arlaat. Soraarutta imaalipallalaarniarpunga anaanannukalerpunga illimmi. Taava taamaaleriataartarpoq. Taamaaleriataarnerit tassaasinnaapput pilersaarusioqqaanngikkaluarluni nereqatigiinnerit uku ilaqutariit atorluartagaat oqarnerattut ingammik kalaaliminernik nereqatigiinneq. Taanna sungiusimavarput uagut anaanarput akunneri tamaavisa takunngitsoorsinnaanngilarput. Taamatut ornillugu kalaaliminernik sutoqatigerujoortarparput aggersanngikkaangatsigu. Ataatsimuulaartarpugut arlaqaalulluta ilaatigut nuannertaqaaq. Pilersaarutaanngikkaluarluni taamaaleriartarpugut aamma nuannernerusarput. Imaassinnaavoq arlaat ulloqeqqani tutsiuteriataartoq ualimut soorlu anaanatsinni apitta soorlu taamatut. Taava inuit tallimat quliulluta taamaaleriataarsinnaasarpugut tassa nuanniivittarpoq. Aamma soralussat aamma soorunami ikiortaalluarami taakkununnga qujanavittarpoq. Ernguttallu. Nunatta pissaritsitai, nunatta tunniussai. Taakkua nerisarpagut. Aalisagaappata, timmiaappata, neqiuppata, puisiuppata. Uanga taakku nerisaraakka, aamma meeqqanni tamakku nerisarpakka. Tassa taakku pilluaatigut. Ataatsimoorluta taakkua nalinginnaasumik nerisaasarpagut. Uagami oqartarpunga maani uagutsinnut qallunaamiliorneq ajorpunga, tassami makkua tilliligit allallu eqqaassanngikkaanni, kisianni qallunaamiliorneq iganeq ajorpunga uagutsinnut maani. Eqquseqqusaanngillat maani. Nassalaarluta sunnguamik qatanngutitta pania akuataartarpoq. Taamaasilluni aamma taanna nipilersoqataasarpoq taamatut ataatsimuulaarsinnaanermut. Akuttunngitsunik nereqatigiittarpugut maaniusinnaavoq imaluunniit uagut anaanannukaalluta. Taakani naapisimaarsinnaavugut nereqatigeriataarluta imaluunniit taamaanngippat. Ualikkorsiutaa kaagit nassarluta taakaniarsinnaavugut aamma. Qaqutigoorluartut aamma uagutsinnut neriartoqqusarpara alakkaateqqulluguluunniit taamaakka. Naapeqatigiittarnerit nereqatigiinnerinnaanatik ilaqutariit inooqatigiinnerminni aqqusaarsimasatik utoqqartarilikkaminnit oqaluttuarsiaralugit eqqaamasassarpassuaqarfigilersimavaat. Kingumut pisunik assigiinngitsorpassuarnik eqqartuisarpoq qanga pisartullu taavalu aanarput aamma eqqaasarlugu soorunalimi aamma ataatarput tamakkua inuusuttuaraanigullu meeraanigullu tamarmik ataatsikkut ilaanni takkusuuteriataartarput. Aamma assersuutigiinnarlugu sunikuunigut. Taamanili ajortippunga. Aamma tamakkua pisarpagut. Qanga Hans Frederik taasa taanna eqqaanikuugamiuk. Pisimasut ilaat quianartunngortiinnartarlugit kingumut eqqaasarsimavaat. Soorlu Hans Frederikip nissuni taamaalluni napigamiuk tamatuma kingorna isaasalerlugu ajortissimalluni. Nissuni napinikuusoq ima napparsimavimmi uninngasimagami. Taavalu anaanakkut angajoqqaagut taamanikkut aallaqqallutik. Taava tassanngaanniit aallartikkamik nammineq taamanili ajortippoq. Taava aamma tulleriiaarluta taava taanna aamma ajortinnilikkersaalerpoq. Qitutsilluta quianartunngorlugu. Nuannarinnarlugu taamatut. Taava meeraq ernertaarpoq quianartumik tassa nuannappugut taava. Ilaqutariit akunnerminni pisarsimasuni eqqaamasassaqarunaqaat, qatanngutigiimmi qulingiluaapput ataaserli toqukkut qimagussimalluni. 1990-ikkullu ingerlalereersut Aani Maria kisimiittunngorsimavoq. Kingumut qiviarluni. Panimmaana angajulliup siorna oqarfigigaminga. Anaa meerarpassuulluta. Nuanneq massakkut. Taamalu perorsaanersuaq nalunartigisoq. Oqarlunga tassami taamaappoq. Aamma kisima perorsaanngilanga ataatarsi taamanikkut aamma ilagaara marluuvugut ataatarsilu. Taama oqarfigigaminga tamattalu ilinniarsimalluta, naammassisaqarluta, suliffeqarluta. Tuppallersarpaannga aamma nuanneq. Assorujussuaq aamma taanna uanga nuannaraara. Aani Maria massakkut utoqqaat pisinnaanerusut najugaqarfianni najugaqarpoq. Oqarfigimmanga meeqqama ataatsit illit nammineq piumasaralugu maanga nuupput aneqquneqarneq anigavit. Kanani illunnguatsinni utoqqalinersara naatsorsuutigisimagaluarpara. Kisianni tassa ukussakka tassami uillarnerit maanga nuukkamik. Aammalu nukartaartugara maanga nuuttussanngummata. Kajumissaariarlugit. Taakku oqarfigisaammat tamarmik oqarfigigaminga. Illillu tamaanga nuunnissannut qinnuteqarniarit. Taama isumaliunngikkaluarama maanga nuussallunga. Kisianni aamma neqeroorfigineqariarama paasiteriarlugu qitornakka ajorinnginnamassuk. Amerlanerit immaqa marluk naammagivallaanngikkaluarlugu. Kisianni aamma aallaqqaammut namminneq maanga nuuriarlunga peqqissimisarama nipaatsumik. Nammineq taalliorniannginnami. Kisianni taama sungiussassaapput. Atuassaapput. Qitornaasa kinguaavisalu suliffeqarlutik namminneq inuunertik ingerlakkamikku Aani Maria piffissap ilaani kisimiittarpoq. Kiserliortunngunnginnissanilu nammineq iliuuseqarfigisaraa qitornaasa nalunngilaat. Alapernaatsuunermini uummarissaaqataavoq, imminut aamma uummarissarpoq. Imaak qiimmassartarpoq alapernaatsuuninni iluaqutigalugu. Paasinnikusussutsinni tunngavigalugu pissutsinullu malinnaanini. Taanna qitornaalluni malunnarpoq. Taamaammat qanoq eqeersimaartigisoq nalunagu pisinnaagallarami. Uagut massakkut aamma imaaliarsaaleraluarluta uummarissarnissaa suli peqataaffigirusuttarparput. Taamaammat aamma kissaatiginartorujussuusaraluarpoq allat qitornaasut angajoqqaaminnut utoqqalisunut qanilaarnissaat, taanna pingaaruteqartorujussuaq. Soorlu massakkut imatut ukiullu utoqqalisorpassuupput, utoqqalisartut amerliartorput. Taassuma saniatigut kisianni aamma ajoraluartumik puigortunngortut aamma amerliartorput. Imaassinnaavoq aamma isumagineqannginneq imaluunniit kiserliorneq allulluni inuttut ima atuarliuteqarneq. Aamma tamakkununnga Tamakku peqqutaaqataasinnaasut taamaalillutik aminiuaqatigiit naniartuutinngorlutik qaavatigut. Ajoraluartumik. Qatanngutigiit utoqqaliarsaariartulersut ilai aanaanngorlutillu aataanngorsimapput ukioqqortusiartortillutillu ilaqutariittut attaveqatigilluartarnissaq pingaarutaa uku qatanngutigiit paasilluarsimavaat toqqissisimaneq tassani aamma pilersinneqartarmat. Qitornaasut aamma toqqissisimasumik inuuneqartut nalunngikkaanni aamma angajoqqaajulluni toqqissisimanartarpoq ila. Aamma meeqqat nuannaarpata aamma nuannaarneq tuttarpoq imminut. Taamaalilluni aamma tulluusimaarinninni initunerulertarluni. Imminut nalligigaanni angusassaqarnanngilaq. Aammami anaagama suu. Uummanga ernguttakka massakkut isumagisorujussuuakka. Suu. Suu. Anaanaallungalu anaagama ernguttanut massakkut. Nukappiaqqanut marlunnut. Inuusugut tamatta naggatissaqarumaaratta uku qatanngutigiit ilisimalluarpaat anaanartik ullut ilaanni peerukkumaartoq. Tamannali anguneqartinnagu utoqqartariligartik naggatissaa tikillugu attaveqarfigiuarusuppaat. Piffissaqartillunga piffissaatillugu ajunngitsumik pisinnaagukku ajunngitsumik perusukkakku. Qaqugu pinarpoq. Aamma nunamut maaniikkunnaartussaammat peqqissiminissutissaqarusunngilanga imaaliorsimassagaluarama taava piffissaatillugu ajunngitsulerusunneruvoq. Soorunami eqqarsarnartoqartaqaaq, taamatut utoqqalisumik anaanaqarluni. Aamma nammineq uagut tamaanga killittussaagatta qaquguluunniit pissanganartarpoq qanoq ima kinguneqarumaarnerluta uaguttaaq aamma uagut massakkut qanoq kinguaariinni tullinngukkatta. Ingerlatitseqqittussani. Akuerisariaqarpoq utoqqalinik uanga isumaqarpunga aamma piareersakannereerpunga uanga nammineq erniinnaqarlunga tamarmillu maaniinnatik ila. Uanga utoqqaliguma qanormita issaanga, qanormita issappa qitornakka ila. Anaanaga assut usornarpoq ila, qitornarpassuaqarpoq, isumassorluarneqarlunilu. Isumaqarpunga taanna tamanut pingaarutilerujussuaq. Taanna nuannernerpaajusarpoq. Nuannaarluta. Meeqqakka ilagalugit nuannaarluta. Naapeqatigiittaratta. Soorunami allatulli aamma inuttut inuuvugut. Ilaanni samaniissinnaasarluta. Kisianni uanga annerutikkusuppara nuannaarneq inuttullu pilluaatitut tigusarlugu. Isumaqarpunga tamakku aamma utoqqalinni taamatut atsigisumik ukioqalerninni avalikka peqqutaapput aamma. Utoqqartagut ajunngitsumik pisinnaagatsigu aamma soorunami inuiaqatigiinnut tassami isumagissanngortiinnarnagit ila imaanngimmat alloqatigiinnarlugu akileraartaratta taava suna tamaat pisiareerparput taamatuunngitsoq kisianni imaanngilaq. Imatut pigatta imatut ukioqalerami tassa tassaniissapput kisianni qitornaasut kinguaavisut arlaatigulluunniit pinngitsoorata akisussaaffeqartuartariaqarput tassami uanga isumaqarpunga taamatut. Imaanngimmat utoqqaat illuanut pimmat tassa taava ulloq utoqqaat illuanut isumagissagaa kisianni taamaassannginnami. Piffissaatillugu najorsinnaagutsigit ilagisinnaagutsigullu ilagerusunnarput. Qujaniarneq tassaniittarami, qujaniarnerma taakkulu nuannaarnera ilagalugu soorunami allatulli aamma nuannersuinnaanngikkaluit aamma allatulli naapitaqartarluta inuulluta. Tamakku tamarmik mattorsaaqataallutillu, oqilisaaqutaallutillu allatulli ingerlavugut inuttut.